Bakunzi bacu ba TV Wise Women, ndabaramukije, mugire igitondo ciza. Ndabifurije umugisha utangwa n'Imana. Hama nkabibutsa ko muri ab'imbere mutari ab'inyuma, muri abo hejuru mutari abo hasi. Nimba hari umuntu yagusuzuguye akakubwira ngo ejo ntaco uzovamwo, I don't care, uwo mwite kutavyumvise. Ndashaka kuguha courage, wa mumama we, wa mupapa we, wa mwana we uja ku ishure, ukora ikintu cose uvuga ngo ndatsinda, ndanesha. Ubwire donc mu bitekerezo vyawe, wiyibagize wa muntu ashobora kuba yaragusuzuguye akubwira ngo ejo ngo tumurabe. Hariho abantu banezerwa no kubona ama échecs yacu. Naho wowe ufise umubabaro, naho wowe ufise umubabaro ungana gute, kirazira kuwereka umuntu akuraba. Ifo kugenda uvuga ati jewe nduwunesha, je nduwutsinda, je nduwushoboye. Donc ukore bya bindi vyananiye abandi, uravyumva? Apana kuvuga ngo urumva hari abantu je murambwira ngo genda mupostira hanaka, ngo jewe ngo ninda nindesho, ngo ndafise kanaka. Urafise kanaka muri wewe utiyemera. Naho hoza kanaka, utabanje kwiyemera ubwawe wewe nyene, ntawe ushobora kugushoboza. Hama rero ndabifurije kuramba, ndabifurije gukomera, courage mu byo murimwo, muze mugire umugisha muri uyu ndwi. Murakoze, ciao. Tubandanye tugira subscribe na commentaire nyinshi, kuko commentaire zanyu nizo zituma nshobora gukora cyane, nshobora kugira motivation, nkumva ko nkunzwe. Munkunde basi, mwige ko nkunda, nanje ndabakunda.